Halo teman-teman, selamat datang di channel Amir Adivi. Jadi kali ini aku akan nge-review mic yang baru saja aku beli, yaitu mic eksternal khusus buat GoPro Hero 3, Hero 3 Plus sama GoPro Hero 4. Jadi micnya seperti ini ya. Langsung kita ambil aja. Ini aku belinya di online ya teman-teman, tepatnya di sini. Ini dibanderol dengan harga 50 ribuan. Oke, langsung aja kita buka biar kita tahu dalamnya seperti apa. Untuk bentuknya seperti ini ya. Ini di depan pas di mic-nya ini ada busanya ya teman-teman. Ini busa ini khusus buat ngeredam suara-suara yang berisik ketika kita bikin video. Untuk kabelnya tebel ya teman-teman. Ini kabelnya. Ini dibengkok-bengkokin gini nggak apa-apa karena ini kayaknya dilapisin. Dan juga colokannya seperti ini. Nah, ini colokannya seperti colokan cas HP ya teman-teman. Oke, langsung saja kita ambil kameranya, kita colokin apakah pas. Ini aku pakai kamera GoPro Hero 4. Ini coba kita colokin. Oh, ternyata ngepas teman-teman. Jadi nggak goyang ya, nggak goyang sama sekali. Oke, langsung saja kita review di jalan biar kalian tahu untuk suaranya seperti apa. Oke, let's go. Tes 1 2 3 tes. Oke teman-teman, jadi untuk mic-nya suaranya seperti itu ya teman-teman. Sekarang kalian nggak usah bingung untuk cari mic-nya di mana. Dan ini cuma nge-review mic, jadi aku akhiri aja video ini. Jangan lupa like sama subscribe-nya ya teman-teman. Oke, salam satu aspal.